Ungaphaphazeli, don't stress. Ngenye imini singabafundi sibane sivele emtshatweni womhlobo wethu, sibuya ngobusuku, sibhala iimviwo ngosuku olulandelayo. Akho nomnye wethu ebezilungiselele. Senza iqhinga le nto yoba sothi xa sifika kumfundisi wethu sithi kuye besigqabhukelwe livili lemoto. Kwanyanzeleka into yokuba siyityhale imoto side sizofika. Ngenene siye sathatha ioyile yemoto saziqaba yona sakungena egaraji. Sifika ngentseni yangomso saqonda ngqo kwiofisi yomfundisi wethu. Sifike kuye sizaneke sizandlale, sitsho kuye into yokuba besibheke eThekwini lomtshato womhlobo wethu. Endleleni ebuyayo sagqajukelwa livili lemoto, kwanyanzeleka siyityhale side sizofika. Ngenxa yaloo nto khasibe nalo ithuba elaleneyo into yokuba sizilungiselele, sizilungiselele olu vavanyo lwanamhlanje. Ngenene umfundisi athi xa esijonga abone into yokuba ubumdaka obu ngenene yinyaniso lesiyithethayo. Wathi akho ngxaki, ndizaninikeza iintsuku ezintathu into yokuba nizilungiselele ukuze nizokwazi ubhala uvavanyo ebenilulungiselelwe. Savuma sonke ngamxhelomnye sathi kulungile mfundisi. Ngosuku lwesithathu, kuba sonke sobane besizilungiselele, siza kumfundisi sithi sizobhala. Uthi umfundisi kuthi kuba olu vavanyo iluvavanyo olwahlukileyo koluqhelekileyo, kuzawunyanzeleka ndinohlule umntu ngamnye abhalele egumbini lakhe. Savuma kuba sonke besizilungiselele, besineentsuku ezintathu sizilungiselele. Umntu ngamnye njengoba besibane wangena egumbini lakhe ezobhala olu vavanyo. Ndothuka xa ndijongene nephepha. Uthi umbhalo ophezulu, imibuzo yolu vavanyo mibini kuphela, futhi amanqaku ayi-100 wonke. Umbuzo wokuqala uthi bhala igama lakho, uze emveni kuba wenje njalo inqaku ozalifumana linye. Ndancoma kwedini, ndabhala igama lam. Umbuzo wesibini nongowokugqibela kweli phepha liyabuza, leliphi ivili lemoto ebeligqabukile? Ingaba ngu-A, lelangasemva ngasekunene, okanye ngu-B, lelangasemva ngasekhohlo, okanye ngu-C, lelangaphambili ngasekunene, okanye ngu-D, lelangaphambili ngasekhohlo? Ndaqale ndakrwempa entloko, sangathi siminxene isifuba, kwanzima uphefumla, kwabuhlungu umqala. Manditsho ndithi le nto yandikhumbuza umhobe wamaWisile, ingoma emnandi nesiyithandayo nesisoloko siyithakazelela, ethi xa iqala uve abantu beyilangazelela, besitsho bonke ngamxhelomnye, Bathi, Siyakudumisa, Thixo, siyakuvuma ubunguYehova. Batsho beyivuma ngaxesha linye. Kodwa iyatshintsha le ngoma sakufika ekugqibeleni. Ayipheli ngohlobo ibiqale ngalo. Xa ephela umntu ngamnye uzimisa ngenkqayi elangeni. Uva umntu esithi, Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Manditsho ndithi neli xesha le-self isolation, lokubekelwa bucala okanye le-social distancing, lokuthi gqagqa kwabantu, umntu ngamnye abe segontsini yakhe, manditsho ndithi lixesha lokubhala iimviwo ngoku. Into yokuba umntu le nto ebeyitya, ngoba ngodla idili ezimuncu ozoba namazinyo abuthelezi. Kodwa ndiyafuna ukuthi masingaphaphazeli, ayisosiphelo esi kodwa ziimviwo ezi. Injongo yam kukukhulisa, kukukhuthaza, kukomeleza ngenjongo yento yokuba uhlaziyeke emandleni. Ungoyiki, ungaphaphazeli. Siyavavanywa ngoku kodwa ayisosiphelo esi.